Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman. Hari ini Alia lagi membuat jeruk nipis sama obat batuk. Yuk kita buat teman-teman. Ini jeruk nipis ya teman-teman. Begini. Pakainya sarang madu. Secukupnya ya teman-teman. Tambahkan air. Dah. Lalu kita aduk. Sekarang kita minum teman-teman pakai sedotan. Segar. Teman. Enak banget teman-teman. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok lagi kesini lagi ya teman-teman.